hꯧji koi nu uri lihat jadi jaga se atau ko nilong atau ko mini dam har jaga tu ni mini dam har ko nilong atau ko di tikada na sahi ahum bari di mamang dari suman posan da thambam badagi ini matam ini sing jauh laku matam da hari bathong ase DCB na pragati sing tha thabasu ya da ba chingkhat pasu ya da ba di posan da dum laiba mamang da su kaya isana sing jauh kaya lak badagi amak tha te amak chingkhali tawdana adum hoda pani jila parchalamo inaina adubu tikadar na mamangda sigi minidam sigi matang ngangu ko matam da tikadar gi kanoda ngangu gi da matta mi ani amana sapat ko ba mana lokap da thamaga amana FR palaga koitan tanaraga tawgi ba mafam do nisi adubu tikadar di hauji pothoga tri gori be pugar chida ironggi nganglogi lawko la duk chaw graba jaga se sumana tawbiraga di chahi khudingi adum awabu iraga leiraba huji mamangda leiramba poisandagi minidam sarubdagi hena khurong sijalak yaba koido woriba poisanji lakonji mangaga adum lakpa sing kanne matamdu hajan ba matamda JCB natragadi yadaba ising chawre hadu ko matamda JCB natragadi yadaba parjada awaba mayung nari ko mafam ni yogi woriba adu thikadar si kanano department da kayar media da amadi press media kaya da hai gre sigi matangda adubu kanasu ngasi bawdi action lokalektri manipur government su lokalekpalaitri adubu aikoina haijane mudi department na athu matamda uji ki woribi singi level wangkhalaiba amadi sing chauna mayong na baya bagi bifam da laibase department lakpiraga athu matamda te action nimbi apam balai jamiamna adubu aina kayara ganna masda JCB thajal laga kaino tawdra thajal laga su parda gi apam badi oidreba oiriba figure sida aduna tikadar du kanano athu matamda department na hidopiraga athu bade action lokat biyo aduna tradi miyang bi hausu lakpagi ya na tanga amal hangagani handa kita das dadi maram di su jawi tum mayong na tradi ramine mini dam saraga kitang phagadro ina miyam sapagadro ina khalu ba poche mini dam saru bade hausi pauda nanglau la pon sida awaba dum mochila pachai kudingi adu masi puna mochi ko na beda makta department na athu matamda kumbiraga yang sinbina bai haijari